Cześć, planujesz wejść na Turbacz? Oglądaj ten film do końca. Turbacz to najwyższy szczyt Gorsów, pasma górskiego w południowej Polsce wchodzącego w skład zewnętrznych Karpat Zachodnich. Święty Graal twojej amatorskiej przygody z alpinizmem. Turbacz ma 1310 metrów nad poziomem morza. Znajduje się w województwie małopolskim, niedaleko Nowego Targu, na terenie Gorczanskiego Parku Narodowego. Popularny cel wycieczek: Koninki Turbacz, szlak niebieski. Start: parking przy stacji narciarskiej w Koninkach. Należy kupić bilet wstępu do Gorczanskiego Parku Narodowego. Przebieg szlaku: asfaltem, potem strome podejście przez las. Dokładamy zakosy leśne i docieramy do polany hali Turbacz. Wspaniałe panoramy. Po osiągnięciu schroniska PTK pod Turbaczem, blisko hal turbaczowych, widać szczyt Turbacza. Ze schroniska na szczyt dodatkowe około 10 minut marszu po czerwonym szlaku. Jeżeli Ci się podobało, zostaw subskrypcję i wbij na kanał.